Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja roibar, 20 tarík February 2022. Aijjar hóboror surhi. US hókumotor aros Rohingyar hók dibor. UN or sáñt Rohingya refugee. ICJ r elan Rohingya genocide or life or halot. ICJ r moddima military council ot toiyar. Malaysia, Japan, Burma taallukat bon goribar halot. Thailand or parliament or boitók Rohingyar zulum. PDF or hamla, military council or plane or luksanor halot. Omicron or perecani Arkanor state or halot. Amerikar perecani Ukraine or larar halot. Aijjar hóboror kulasa. US hókumotor representative Mister Brad Chapman or torfóttun Bormar bútore óiye de Rohingya ókkolore nizor decór hók right ore diyóna nizor decór modde cánti gori sobut loiyóna loizaibolla buliyó ibar torfóttun hoiyé de asé. Bormar bútore ehónor thaimor modde honó democracy azazir torofor dehá no zadde, yíanolla buli Rohingya ókkolore decótte hók no dedde óile Bormar bútore honó democracy no táibo buliyó US or hókumotottun hoiyé de asé. Aiyédde muúntu International Court of Justice, ICJ modde fúnaibo de Bormar halotor uore Rohingyar hók de Bormar bútore democracy aibolla buli ibar torfóttun abas diyé de, ar Rohingyar hók diyóna nizor decót wafis loizonot beca beci zoruri buliyó ibattun hoiyé. Yián óiye de US report. United Nations Deputy High Commissioner Refugee Mrs Clement or torfóttun kemor bútore asé de Rohingya de Becancór diyat asé de Rohingya ókkolor halotor uore mumika torki gori zonor modde saiyóna zaibo buliyó Mrs Clement tun hoiyé de asé. Rohingya ókkol kemor bútore toitta fori asé de ítaralla buli nizor decór modde wafes donot UNHCR de UN loi miliyóna mumika Bangladecór hókumot loiyó modot gori zaibo buliyó hoiyé. Rohingya refugee ókkolore nizor decór modde wafes donor modde izzotor sáñte de hefazoti intezam de Rohingyar hók loi fúañti izzotor sáñte dibolla buli etún foijjonto kucícot tákibo buliyó Mrs Clement tun hoiyé de asé. Ar Rohingya ókkololla insaniyotor modot beca beci zoruri. Arkanor bútore asé de Rohingya de Bormar bútore mumot zindigit Rohingya ókkolore sóiyi salamot boni aibolla buliyó sáñt di zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Star report. Bormar bútore Rohingya Musolmanore genocide goijjé de mamlar uore aiyédde February 21 de 28 tarikor dinor modde International Court of Justice, ICJ modde soledde moddimar uore ICJ r website de UN website TV torfóttun fura duniyai maincé de Rohingya ókkolore deké de torika loiyóna live or modde deháibo buliyó ICJ tun aziya elan goijjé de asé. Rohingya ókkolore kom gori karwai gori decór bútore military power kom gori zulum gorí de inor uoreyó mocuwara goribor asé buliyó UN website de ICJ website or torfóttun saf gorína dinor 1 baze 30 minit de thaimor lóti cúru gorína decór bútore asé de halotor uore Rohingya ókkolore zulum soille de mamlar uore mocuwara goríbo buliyó hoiyé. Yián óiye de UN report. Bormar military council or chief Min Aung Hlaing or daittor hottún Rohingyar genocide or ICJ r moddimar uore mukabela goríbolla military council or dai February 18 tarík 2022 or modde sófor goijjé buliyó military council or hotá hoiya zimmadar Zaw Min Tun ottún hoiyé de asé. Netherlands or ICJ The Hague cóoror modde 15 zon foijjonto military council ottún giyé de, ére bútore Ko Ko Hlaing de Dhoktor Thida U yó cámil asé buli yó hoiyé. Bormar Military Council or Foreign Minister Wana Lwe Mong online or uore boitókot mocora goríbor asé buli yó hoiyé. NUG side ottún Rohingyar activist de Rohingya side ottún tíaiyena mumikká ham gorí zaibolla buli yó ICJ torfóttun Rohingyar uore sóiyi bisar fade yíanot NUG ttún kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye de BBC report. Bormar bútore military council loi ham goittó de baár decór kompani kudurotir gasor lainor uore Malaysiar Petronas de Japanor Mitsubishi kompani ítara dunuwattún montú lagatar modé Bormar hókumot military council loi ham goríbo de yían asan noóibo buli yó aziya kompani ekzonottún hoiyé de asé. Petronas de Mitsubishi kompani dunuwa yó Bormattún ham bon goríyena neeli zaibor uore faisala loiyé buli yó hoiyé de asé. Baár decór de oinno powerful kompani Chevron de Total kompani yó Bormar bútottún hamoré bon goríyena oinno aró New Zealand or torfóttu yó Bormar military council loi taallukot nogoríyena hamoré bon gorí zaibo buli yó hoiyé de asé. Bormar bútore military power kob gorí decór bútore kún hórabi zulum de decór hálot din bodin hóraf ói zargói de yíanolla buli baár decór kompani ókkolor ham bon gorí feler buli yó hoiyé. Yían óiye de international report. Borma NUG r People Defence Force, PDF or torfóttun February 18 tarík 2 mac 2022 or modé Yangon or Mobi cóor or modé military council or hawai jaházor kemp ekkanor bútore raitor 11 bazi 40 minit or modé cliff or uore zaiyóne hámla goijjé de ére jet plane diyan luksan óiye buli yó PDF ottún aziya statement or modé elan goijjé de asé. PDF or torfóttun hámla goijjé de jet plane diniyan hom luksan óileyo zaiyóne mukabela gorí faijjé de yíanor PDF ottún cúkuriya gán ó adai goijjé de asé. 2015 or modé Russiattún kinibolla agreement goijjíl de ín 2017, 2021 or modé Bormar military council e jet fighter 18 wan or uore foijjonto loileyo aziya PDF ottún hámla goijjé de ín American US dollar ekkán 15 million or uore foijjonto kimot asé. Ar plane ínor nam óiye de YAK 130 or nam diyé buli yó military council ottún hoiyé de asé. Yían óiye de PVT report. Thailand or hókumotor council parliament or torfóttun aziya Rohingya ókkolore beca beci gorí dalal ókkole zulum gorí mari félaidde híyanor uore fulicor zimmadar ekzonottún parliament or modé perecanir sáte hotá hoiyóna Rohingya ókkolore Thailand or modé dalal ókkole aní besiyóna zulum gorí thiañ loiyóna doriyar modé félai diyóna 2015 or modé yó Rohingya ókkolore Malaysiar bútore loizaibó buli hoiyóna dalal ókkole Thailand or bútore bon gorí rakína beca beci Rohingya ókkolore mari félaiyé de asé. Endilla kisímor zulum gorédde ínore bon gorína Rohingya ókkololla añára kiyó mumikká tarálla kessú gorí za foribó buli yó aziya parliament or modé hoiyé de asé. Rohingya ókkolore uore zulum solédde ínore bon gorón ar Malaysia, Thailand ot anédde dalal ókkolore yó bon gorónor modé talac goijjé de éçe 75 foijjonto manúic dóijje de éçe bútore kessú Thailand or fulic military ókkolor sáñt asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Thailand or parliament or report. Myanmar Arakan state or bútore din bodin Omicron edde COVID-19 coronavirus biyaramma bari aiyé de híyanolla buli manúic ókkolore biyaramottún hefazot tákibolla buli Maungdaw, Buthidaung ekka fodde oinno cóoror manúic ókkolore Arkanor bútore asé de military council or hókumotottún húciyari diyóna hoiyé de asé. Ar fottí ekzone mask findiyóna nizore nize basi tákon beca beci zoruri buli yó hoiyé de asé. Arkanor bútore biyaram faraiyé de éçe bútore 5000 uore biyaraimmattún 500 uore foijjonto omi de COVID-19 korona vairas loi biyaram loi mori giyé goi buli yó Military Council ottún aziya list or modé elan goijjé de asé. Decóttu maincóre héfazate tákibolla buli manúic beca beci dure aza no goríbollar uore yó mana goijjé buli yó hoiyé. Yián óiye de ground report. Ukraine de Russiar larer halot din bodin hóraf ói aiyér de híyanor fúañti yíano American President Joe Biden or torfóttun Ukraine or uore Russiar President Putin or torfóttun hámla goríbo de híyan biccásor sáñte American President Joe Biden ottún aziya White House ottún cúkkurbare elan goijjé. Ukraine ore Russiar torfóttun hámla goríbo de híyan halot foóñsai buli yó American or torfóttun perecani goríyona Russiar de Ukraine or bútore larer perecani soler de yíanore duniyar global leader ókkol loi boithókot mocuwara goríyona NATO de European de oinno powerful decór loi sáñt diyona mamela yíanore zoldi hól goron beca beci zoruri buli yó global leader de American or hókumotottún hoiyé. Yián óiye de VOA report. Arkan Times óiya beggúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.